Assalamualaikum teman-teman. Jadi di video kali ini aku bakalan bikin squishy Hawo. Oke, sebelum kalian lihat video aku, jangan lupa untuk diklik subscribe, like-nya ya. Oke, yuk saya start ya. Oke, jadi squishy pertama ada ini. Ini aku habis bikin push deres langsung. Ini tuh kayaknya pomade ya, tapi aku kasih pomade kan yang pasti squishy deres. Lihat ya. Oke, ini sushi taman. Oke, dan ini aku dikasih ya. Setelah itu ada squishy ini. Aku gak tahu ini roti ya. Roti apa itu? Rame ya, maaf. Lanjut. Oke, setelah itu ada lagi ini squishy ya. Sebenarnya aku punya squishy 48 dan aku nggak semua karena ada yang jelek, ada yang nggak jelek. Ini ada yang disuka, ada yang nggak. Ini license sanggelan. Setelah itu ada ini, ada tos apa? Tos ya, pada bantus. Apa yang ada deh? Tos atau tos ya kayaknya. Nih, lihat. Itu ini aku nggak tahu ini apa namanya. Kayak roti gitu. Oke, langsung lanjut ada ini. Ada squishy ini. Ini mermaid. Ini kayaknya udah rare ya. Ya mungkin udah rare. Ini karena dia safe. Mungkin udah nama aku. Setelah itu ini common. Ini common. Ini pink. Kalau nggak salah ya, mungkin ini namanya itu medium unicorn banget ya. Nggak tahu deh. Mungkin ya itu namanya. Saya juga nggak tahu. Yang tahu komen. Ini aku baru beli kemarin. Ini ada unicorn. Aku beli 2 yang baru. Ini heart sih. Harganya 37.000. Dan yang mana lagi? Yang ini harganya 15.000. Maaf kalau nggak kelihatan ya. Aku baru beli. Dia hard sih, nggak terlalu slow. Dia common, tapi dia cute banget. Setelah itu ini ada unicorn. Ini ada awal pink ya mungkin. Ini tuh. And next ada squishy ini heart ya, lumayan heart. Aku lihat Elif merenggang nyawa. Siapa yang lihat komen. Oke. Setelah itu ada ini The Essence. Deteknya. Next ada banana.
masih ada lagi sih, kurang berapa nih? 2, 3, 4, 5, 6. Kurang 6, 6. Kurang 10 squishy temannya. Aku ada itu, ada yang enggak aku itu, soalnya ada yang jelek sih. We are the champions, my friends. Oke. Ini enggak slow banget. Aduh, oke guys ini. Ini gak slow. Aku dikasih. Oh, ada squishy. Oke. Diam. Ah. Oke, ada lagi mana ya? Apakah sudah? Ini. Ini license sangkiran. Udah ada kayaknya. Yang lainnya udah jelek-jelek. Oke, thank you for watching. Jangan lupa untuk klik like, comment, share, and subscribe. Thank you, bye. Bukan nggak bisa.